ekiunga kia Mwamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gitemba Television ekiunga kia Mwamogusi. Uyaki mwanjo murigali wairire nande chinze chigainye chia bono maragoba litukeligali aramisi tariki 1 Mutienyo kabiro mwaka wa 2025 ekeonga chinsainye ase enjira yobwikira nunje nigongoro ku Aaron Ototo nyangiri otokubwatana na kwanza mimenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli nekeonga chinsainye nigotokuchaka ningana yogo ichane kurwa ase chinsemo cha birongo imebunge nyalibali chache ase umwana oyomo munyaruka we myaka 14 anyaka bagosiri umabwa yasinjira cyo tutukanu mega yo murero gwateka ase enyumba yangena koro oyo menyete no mwana uyo nyagosira kolengana nangena koro umwana uyo nigo umwana uyo atari kwenyara gusabwate oborema asombiroe egendokirira nonye no kwateka kukumuriro atanyara kabaga gwe konyerwe komanyene ekora nigagutara ninyange amagoro gose ewilichia Mulikito Daniel Ntiri nigatarira chinsemecho na gotwara ndi roboti oruo una rokobwatia nase kenyero kia mabure kegotoka birongo imeyebunge ya Nyaribari chache ase kaunti ya Kisii asaba nyimbo bachakire botuki kubatekana negekore haso mwana munyeruka we myaka 14 ayira nyumba ya babo mwabo wikagosire bwe mabwaye imambia yeli tukolero egekore gechanetie abamate boigo nabamenyi kurwa senseme yiga korengana na babo mwabo nyagosira umongina Milka Bosibori maneno nigabo kae mambia ya lero ogenda emirimo yaye buna botambe chinga kiarangiriwa buna elioki lyabwatire nyumba no minyoka anyora buna omochokoro yo yire uyino nyerabo olenge no bolema hasi myaka 14 anigo arenge gotaligwa ne wheelchair gekore bono kiare tobororo bonge na rusiko gaige narangiria kamwana karingi gaiga
ngayo mwana wabe ko moro ngere ngombo mogombo ngende mugundu basi naji kugenda nkumuri go kipara nagenda para ngo ikisebei nkorangerio nsari kaikwagenda nante gitonzariko dikisonyo ntebya yo nsariko tali gurubuye tole igale ngensa butirira gatira kwogenda gutyabu natiga narere so montana cyo busanga kaiga narere ubye tinkonye buata nyenguseiga nyeretere nyakonyerutira manya kuligerio moro naja kaka ubyaku na igumuka murumi to kuburi naki ngakierio kiriaru nyomba mu Amerika ngouta otigo muriro gwake kabiri ngakio muriro gwake kabiri yo monene iga ngotebe isoro konya litarenge chikoni ntanya kuta nyomba ikibati eligi ngotebe na minyo kiratira kanasi kanisi na minyo kirioka ngominyo karioka ngo ikasika muriro gole siko ikire isiko yo magati goroga iga magati ya gweta iga sokire umuriro utakiro mwana no yire basi nakora iko mwana no yera nyomba omoto koro nabondi no bororo nabondi na mayanda amaene nere konya nkorora iga nonya nikinde tundu bali natebya bakungu kumuranje mwana nengo twebwali nonyere bo omongina Milka nigenyura egekore kyogo ichane ekyo kya negative omotinyo kano mwako etam asachete kurwa mogondo na konyoro buna omwana iga oso igwe nyumba na gusaligwa na kurwa chinga kecho omwana iga tanya konyora bwane bwae goika buna chego sirio bogima litukulia lero yonko murangelie chai mata kingocha tindi ko tabakasika ngonya kumurangeri ngo ikamata ngorangeri ba lindo ko bere sekeze getasibutsari ke ngakire ndata itaba ngocha ngo ikeserio galiri ngorangeri ba ngumubori nkyo gukora nyomba ngoko ira nyomba ya agakwana mwana onkaga iga mwana onyira nyomba onte binjiko kobete sindani esindani ba ande mbolinga esindani ba amanya konte ibaba ego biyeye imanya kotaba bano imanya kubate ko bieria imanya kumtene ko biabegete nego bia okorusisiko kuna gotigete siko okoira nyomba basi imanya kuruororo jakio mwana nchekio mwana nyora maene ekiroronkero oboria obotuki bekorekega kwango igwa nabo bisa bo banyimbo bakobwaterana nabo bisa obotuki bobosalia DCI nomukagero monene hasege korekyo kyogo ichane kyo mwako eta boigo harigwe nakobekwa byara abalende kyale kurabwati gukuru oyo mulepeti akatama era na role kurarigigu ararurunga asali serikali nere tubwatisi bakoro chunguzi isaine iri tuke so muntu okoreke na atuke ari gutuka renda nere gesambo ikia akumeru iri ara bande barore bobo embajo no kwirore bintu kabiri mubero nyagusira ni gurusi kwa sensemega nabo bisa babanyimbo kurwa segetasini ya Kyombo anigo kendrete hasinkendo ya Kisi Teaching and Referral Hospital imeyo mochio bosongo kurubudere getasini kyagetembe kurega se county ya Kisi litrane nguruku Daniel Untiri na mwanchu murigereri tokwirana gwika ase county ya Nyamira nigo ekoreke ndege chirete kyo kya tuwe chinsamechio magiga iyo mugakoyomo korekana wasiriete Dismas Mausa kotebekana buna ndiga mungerete omwana oyo munyaroka na komwa obulito asebono omugumererwe county ya Nyamira omusikecherusha mumanyi anyakobaga gwesoke na gwika bosio bwikambiro bosio ubwike egetaseni kyabanyimba chinsamechio na gwikeria egekore buna nigo omukageru oyo anyatokabaga kubwato kwa atsinjira cyo botutukanu umusikecherusha niga bolirie bitambugiro akwimukigwa kwene kuna omwana omunyaroka ngonyoraro bwene bwaye na atiko kendera kunererigwa kurori tukogochia aselinde roboti oru rwaleganigwa no molikito Paul Cup Okara ekorekia bwango mono kurwa sorogongori garwe county Nyamira na asumsacho mukuraze chinsemo chako nate imeye bunge ya West Mugrango watebekana kumuunireria omwana kebwanchani oyo egotebekana ole oyoye wika kumutigira ubulito. Initially we thought it was a defilement case, but later on we realized that the young adult was above 18 years. Yamate omwana oyo iga omunyaruka nigo agendrete kuri obwene bwabo kurwa serikali ebyombe byobwene egati abarayibanda bange ase bakorobote asegeto kyabanyanyimbo kya iga Nyamira nomukagero oyo igakobeko byara. Upon taking the birth certificate to the ODPP, as requested, we found out that the name of the father
who is alleged to have impregnated the girl was indeed not in the certificate. Kurende negento kegendrete kuimukia amaboria mange ase gotebekana omukagiru yiga abwatu gitwe kurwa ase ejele yiga ya Nyamira egekore omospidi borogongoro igarwa Nyamira South Martin Wambugu ahenekirie kurende Wambugu nigatebere ngamba kubwatingani yiga bwekiranu elio kwenekebuna omukagiru yiga ngo ikigwari busyo bwekigambero. Otherwise, the cash bill that was given to that father was 30,000. Pending further summoning, which he is supposed to hear on 12th of this month. Negento kiabetiriro mwakilishi wa Basubati kurwa se kaunti Nyamira Musubati Jerusha Momanyi emambi ya lero gwikirana ase egetwekea ky'abanyanyimbo kya Nyamira ase aurokia ogotagwo kiko kwae kubwatikana mo negekore kiga njoma tutima tingiye kuri abasacha nechikoti cheito ndate ko basorora akere gento kya chiro na inuka ba human beings mwanja korwa kwa abantu chikashbel batatakeire kwayo amangana baragendi gwake Jerusha Boigoni gagikire ebikoro bingabune bigakurwa sorwango rwagusi ase arurege kulero egetinde n'abantu bandi babwate batabubwate birangere mune bibakora in various communities. We shall come for you. I am asking wazee ambao wako na hiyo tabia wakome kabisa. Omweli oye yamutiye igabo nonigo eganite kwerero abwikiranu ekikyabete kinga ky'omukagiru yiga abetega kubwato kwa asebaganire obwene bw'omwana yiga kwenekiwa Inaonekana muntu yule kiasi huo karene kibagoredi ekibandi kimwana na cyane kirito muntu mosha anda karusire muntu mosha ekibandi kimwana arete tukiraini sana na cyasa bere tukironi ako na kyabantu kironi ako ko nere bantu kibese kone nzingu metinkare nge kwigoro horo sesi arenge kondama obonde inga ninchuko chike gorike statement yango bona ke gorike statement yana itarigete nwerimi obonde byo gwasekesi no onde inga shida yako mtoto si wangu ampewa mimba no yo irenda omataitia kondama Tiakondama, nena no masachoro, tiakondama. Awante shida yako. Ona mambingo mwakire simi tabwate. Nakira bako speed tabwate simi. Okaro speed ande tinga aegenda amangana aya nje bwe kango wakire simi omuntu nako bere mebaka nakore na wakire simi. Oroche bana nasire oigori taijo. Muntu neke bawo abo tatishera. Elibo lyolina ndiringa ndikawe kadiriri ebikoro bune biga biragendera ko babikwenekiwe meyo rugongo rwagusi na ine yamatiye iga nijikunyara ko bagekonyora obwene bwaye bwikirano elyo mwelyo ndiringa ngaki banyarata ko bakomubwato komukaguru yiga kurwase egetwekya ky'abanyanyembo kya Nyamira atarekiwa ase ekigambero eginko reporter igetasini kya obwanchite kya Gatembe kurwiga imeye county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara na omwanjo morigereri omwaka oeta omotinyo kabiro omwaka oeta nigo morero motindi wategete chinzemo chembakasi Nairobi okareta asara enene ukairira abantu abangotigerwa chingoma chintindi na abande gositia magimabo Esponio Okechino yamobo yobwateranitwe ase koreki kyomorero asanyate kabaga konyora chingoma chintindi esomo biroe na jinde komoretera oborema Esponio Okechi oyuko kurwa chinsemo chia South Mugirango wono ni gari sikotanya konyobo konyi bonde bwanzi kubwatakanaga korekyo ase agani iri chibesa chinyinge kwenda gukumanwa elia nyarakaba gakokorerwa amonchire soko bokwae ogwategate no barema gotare konyara kurambuka na igo bono ni gaboldire bonsi balibwa tomo yo muya bogo konya banyaka bagweso kena kumusira elia nyakaba gakonyora obwenia gakoronero nere amate yaye eligeretie ase obugima bwe amate yaye yonsi asobwamo Chama letengo guru Esponio Okechi ibo Kenya kwa motongo ba ogetenga wote nanya tomo chando 2024 tarehe 2 yengu gasi nenge Nairobi kuna tomo chando yo ntwana kanya bakonyi bonde bwensi this month on the wins chakirenga bono najire ngomeko kwa nokagwatana akawe operation ina ka no masani beto ICU for 1 week. Egwoti ngaye metinye tatu kamanya wasoka. Muntu anasadi alibunga pabu wino obunga bwembakazi wote. Ewe pili anenga soka. Kurwa kana nyagira ngakana ro pa chenye kwa ya kabere.
ande ngatebu ndisi anadeli 100 yokuramborwa kwa wako ichiontranya wikira bone ntranya musanya wako nundu bwenso liuke serikali yetu ya Kenya imbwata abana okini kwa bere wako tindi kunyara kwa gasi ambere gasi enkongu sana abayibo libane mbobo atipesa baranye nyakitali ngono ngota yekipe kijero ndo bwensi ulio ndikere tiwakanio ulio rasukune nko ndo bwensi ndiketi kurukanya ngimankonye uranga ni gonkonye indi nkoro machando mbwate ndamburwa koboko nginere familia na abana batu bale maraki nyara bakonyi kurwa bwensi kurwa muntu ndo tiwaga ni gonkonya namba yana yesi minigiro 07 00 26 99 72 07 00 26 99 72. Na umanchumo ligerale tokera na wikase county ya Nyamira nigo ibirengere abigante kurwegwa igoro yeganga yomuwasiri omukorobo bulende bwa imemo sike Fred Okengo Matiang'ia bukugania koba omorai gose kubolikero kyoborai bwense mwaka bwechiribu 2052 ase abagati yabali banyaga bagokwana oyo korukunga Douglas Orutwa kurwase ward ya Bogichora ebunge ya West Mugrango nabo igo oyo lengera tikulia ekerogo kyobo senator bwe county ya Nyamira mwaka oyo bwechiribu 2052 Filemon Murara Piema libanyaka bakobolia buna obaonsi bali bagosegeta iganga ya Matiang'i baende kibuna baligiri chikura isiko iya gusi libaga lyokonya gwetana na gusi oka roboti uru rwaliganirwa no mulikito Fatgad Gisemba Omo wakiri wekambero kya High Court Filemon Murara Apiemi nigo aijanire omusunte oyore asomoche omonene onyamira agoteba noburai obobe kurwase serikali ye county butuko korukonate pakamate ase twairete daktari bwoye omusunte morocho bokongu tobwate county yaitu chisegi choka kende ngeyo kagendererete igo igonta getosabere county yaitu obugambi obogocha nyasatoe abagambi barachenji county yaitu county yaitu esigete kiregendo as a development amasomo naro tuturi igoro lakini ebintu binde mbiribia no enda nyagetari kerase kerasoba konguno bonga Nonye nigo omomochirie omoseneta unyamira asogosinywa komorekera obokoreri bwe county erio kokina kemagenderero more bune county era change ekerogi oboseneta ne ekerogo kiere chinguru mono egekogera no bugate chinguru eseneti no bugate chinguru ichikorikoete kolanga chibese chiatumikire buya yani otumie chinguru echibuya chibesa chikosi no bokongwo bogoso ekero chibese chikobekwa chiasira gochiabu chiasire chinde chiasira bono tuomenya kobori chiamusie kaichire because na babwana ta oversight expenditure ye county eseneta kayere Omuske Apiemi nigo arikuya kwanayo ekero kyomunyega bwokoena na ebimeri bya matunda nyakuranda ase kenyoro kya Marindi ewodi ya Bogichora kwa Dr. Bernard Ombati mambo ya kunyara kutwara kemeri ikikira nyale kokonya asa umugusia saho nakikere tukachiriri tunde ya passion fruit itunde ya passion fruit riri tunde ririya asinje enga kire nsibini igo gusangiri tunde ya nyale koleta amatunda arama ya kuchase abamyeto na ikiagere tokarna mbye tokabeka ritunde ili tureke kwa libeki no libeka sumu onoro musini within 6 months kwa bina yo rumutanga nikonyara ritunde igo matunda atonyara ko basiri tuya rero igo to basiri ko bayitena ki umwa ko nyumu mutarahera kero yo rasma yakoreke tukike anyore igeza ko samatunda ase omoyega oyebo igo nigo omuske Douglas Orutwa onkeo nabaigo omowakiri Apiemi baira chinga kiecho na gukwanera obomo bwomogusi bosio bwobochorio bonene bore bosio Duta itbantu banza kuyega kase Matiang'i una Matiang'i bakon Matiang'i usia namanyikanete
ekigera abantu mbale bagocha barabakora bakobera oruba rwa amatiangi bataete oboganda esari abantu bagocha kwa amatiangi nabo batenene amatiangi support ba oboganda tiga abantu baligete abantu individually lakini ndugu ya supporting matiangi tobwerete komoni sikotariga yagusikera omuntu namumanyire tiga abantu bari basore ko bemekora ande basore gusara undi matiangi nanere bakoni ne baje ba kero omuntu tiga akwe kifo chake eye nenjira eyemo yabo yokwirania okoboko gocha ase eyamate hingo reporter ya Getembe korwa skinse mechiga chia Marindi yegotoka imeye ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeffat Gadi Gesemba Mwanju muligere kirabwe tokanda mutumo komoke gotokerna ngendere komanya amange kolende litangima tokanda ze studio ya kabire tunyore obosembo Getembe no mugaka ochoi Nyambasora Magaka ninjo Getembe ninjo dorome manana bagina ninjo mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yogato yomukiale nakia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba nebogiranga yitorogora lichoru nkangie korukwa abagesumi ili nyomba yo muizeko tachete bwaga kamo beke sumi nene seme ya mwenye nyumba era mukale koroka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintu mutinde natali mukiale masika gukyanga Magaka ninjo Getembe ninjo dorome manana bagina ninjo Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life.
Mwanzo muligere karibu na Anderson Samega ya kabire yekeunga chinsa inye omo governor we county ya Makueni omotske Mutura Kilonzo Junior nigo amochirie omo raibwense omokoro mosike Uhuru Kenyatta asogote abuna nigo akoreta mamacho yogosegeta muraibwense ya America omosike Donald Trump aseganga yae yogotinania emesada gocha sense ya Kenya kwa mono gotira se kyomekelkia USAID ase anyaka bagota abuna nigo ogotinigwa kwa mesada yuo korachikonekia okore mara kwemeroberie menge kwa mono asa bantabange barachiko borwa na gosiria emeremo eyibagokubaire bagokora ekuborondera obugima bwabo nigo amoboririe omurai bwenso mukoro mosike Uhuru Kenyatta muna kanga nigo ateneti gosiniga segetete egetambukire kichiga kyalengo murai bwense korentali bono ekarare isiko ya abisi. The withdrawal of aid, particularly through USAID on matters health, is a national crisis which must be addressed quickly. In Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan, for how, after the 15 months, what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs. And I am extremely worried that in the absence of those drugs, we're going to start losing people. The stigma that had gone away will come back. And more importantly for me, and because of the statistics I have seen in Makueni, teenage infections between the age of 24 and 35 have increased tremendously. And therefore, this admission of these drugs, the continuous counseling, because that is part of the team, is very critical. The Council of Governors have had a discussion, and I hope that discussion can be fast-tracked very quickly to national level because 54,000 Kenyans are going to lose jobs. And a host of hospitals, some in Makueni, will most likely close because they are losing up to 10 members of staff or nurses that were under the American program. I have seen serious protests in the US today by both Republicans and Democrats on matters USAID. Those Republicans and Democrats, senators are saying that they are the ones to dictate how their taxes should be spent. And if, like one of the Republicans who has mentioned that she was a refugee and was a beneficiary of USAID, I mean, if they are saying that, we should speak even louder and say that it is against human rights to withdraw such services without notice. We don't know what we're supposed to do. And strictly speaking, it's not because we wanted, they were helping. And I think that the national government ought to find a method, a diplomatic method with the President of America and the American administration to have a transition. That transition will save lives. And that transition will give us an opportunity as a country to find another method. I disagree. Mwanju muligere gokorera nigo murai bwense omosike William Ruto agantane taro ya magandro chinse mocha no this tani siri tukuliara nyarko utalira e county ya Garissa kasajakia mirobali ao ya magandro na boyo gochakia omurobali olio bokurwa echanjo gojase tugo boigo nigo mosike William Ruto nyaka baga kwanekia na gosegeta kerengerkia yo kwanekia na bakenya bonsi ngocha baramo na kubwaterana na komenya buna amanto abamo roboti uru mwanju muligere rwarganirwa no murikito Catherine Kwambuka Nyaboga. Unenchera yemo yokoene kiana gochakia amagendro chinsemo ao imesitu ya Kenya umuraibwense omoske Daktari William Samoei Ruto na omokonyoye omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo bagendre tena etaro ya magendro ase Orogongorwa North Eastern. Ritkuria gatuturero nigo umuraibwense na omokonyoye batara e county ya Garissa eligo chakia na korotota emerobero ao ya magendro ase e county eyo. Muraibwense ase tareyo nigo achakia umurobero boko ina na gwe chancho gocha setugo
kuigora ya bisi ya Garissa Immigration gochakia na korotota obwagachi bwech nyomba cheri gorirense egati ya magendro ande amanki kagukwana asomo chogarisa umuraibuense ni gateba umwakoyo niko serikali yaje ebwato murobirio wogochia gusira ensemo yoboremi na etugo eriogo kinia sector eyo muraibuense ni gateba serikali yaje ni gerache kubeka umukia gusira sector eyo na kurigia echino elio kwonia ebintu biribikuru asetugo elikona kiabuna uchumi ense ya Kenya ingokina ere. We want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development, mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products, or livestock products, meat, milk, and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Chinga kechicho ni gomoraibuense ere kubwatirana na waziri bwechindemero omoske Alice Wahome baina na title deeds gochase abamenyi bagarisa eyemagega ya abamenyi abo gutwara omochanda bwe title deed na koimurunganiria serikali asegeka egetambe. Leo atapeana hatimiliki yenu na ni vizuri muziweke vizuri, musiitumie kufanya biashara ya kuuza na muhusise familia yenu. Asante sana Your Excellency, the people are ready, but the rest of the title I am with the PS Principal Secretary General Korio na niko na Chief Land Legisra. Asante sana. Muraibuense ni gateba serikali yaje ni yokubwatania aba Kenya okora magendro na teri koatana na enseito ya Kenya. Na hiyo barabara ingine ya kutoka hapo kwenda ile yote mpaka ifike Mandera, tunataka kuondoa ile changamoto ya zamani ya watu kusema kutoka Mandera ati wakitoka Mandera wanakuja Kenya. Hiyo Kenya sasa itafika Mandera kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tukifikisha hiyo barabara huko. Ngoripoti ya Getembe Television, ncheri ya Catherine Kwamboka Nyaboga. Na mwanju mulige kurwaria sensemo ye chigosori nigo tokumuna etimu ya Arsenal ritukuri goro ni nyate kwage gosoki kwa kurwase ebimina no babiri bya Carabao Cup agwetera ase nyate kwage gotwangwa chigori bere ase ligana lisagero ne timu ya Newcastle. Na bonde timu ya Newcastle nigera chikombirana negati ye timu ya Tottenham agose Liverpool ayamo yabo lira chikobwa gosori ejo ibago chikogosori ya rituko gosobo tuko bwarero ase timu ya Tottenham ya nyata kwage kobwa egori yamo asirigana lisagero karabo minute ntanga negati ye timu ya Tottenham na boigo timu ya Liverpool. Monyo mulige goikira buno tokorera amangana amayigo sekionga chinsainye obo tuko obwarero cheni gongoro kwaro ni toto nyangiri kuransa memanyerio Wilson Makoli na korwa alliance ya transmission gakoro kwa DJ Atsan na twakoganirio ogenda gutwara boligerio buya ime ya Getembe na boigo tware obo tukobya. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuja bwatuka uchiase